Chretíonn Éirinn fadó go míochan rian na rince le háthas maidin chánach Cásca. Bhí an lásá cheandas na dátaí ba háchtaí sa bhliain do chríostathe. Mar chudas na hullmhúcháin don gCáisc, bunús an Éirinn fadó an tuig a chlanna ó bhun go bár, laistigh agus lasma. Denach álaigh le clós na ferme agus leis na cróite. Dá meach sé dacmhainnecha, cheanaíoch daoine iad daoine nó le go meach siad le cabhacha Éirinn maidin chánach Cásca. Thugtaí an caríos an 10 lá réim cháisc agus é de nós a rinne téifse son, trosca a dhéanamh agus staanna ó bhí áirithe nós huibheacha. Mar chuirte bhar sin, bhíoh comórta sa daoine maidin chánach Cásca. Bhíoh an ciocadh duine a bhí ábalta an méid is smó huibheacha a dhithe. Bunús cotíonnta leis, huibheacha leanaí a bhaisiú go sin plí. Mar in na nós fós huibheacha a dhithe gCáisc, a go bháin gur as seac láid atá na huibheacha dianta sa látá na bhain. Balasta.